Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين مو ديبابت مو كسكارت مو هر كسك حق السر مهبيت أم دعابو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خحسب بكي يا ربي خوشيا جيانا دنيا برزق هميا بكي صحة وساخي وسلامتي برزق هميا بكي يا ربي بلاو مصيبة نخوشي الدنيا وقيامته إشريكا مهميا دير بخي يا ربي تمبكي براية إيك براية إيمانك وأم الدنيا دا وقيامته دا مفاجئ ببينين. قال خشكو برا رب العالمين ات آياتك قرآن دا اتبيشتما ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إيكش آيات خد تعالى كو أو خد تعالى نيرو مي تشيكرين جنو ظلامي تشيكرين خد تعالى وقت أو آدم تشيكري هر اشبراسيك آدمي يعني پارچکش آدمی حوا بو يعني جنيك پارچکش وی ظلامي لو خدي تعالى بجدو من آيات أن خلق لكم من أنفسكم مشاوب خو يعني ش آدمي پارچک بوش آدمي عليه السلام ولو بيجن ناوي حواء چكوش تشتكي ساخت تشتكي برح. Xwedê Teala xulqiyet kir. Û dikete ayetek, çawa nîke roj û stêr, çawa nîke ev galaksiyê di bere xedê roj bo rojê piştî ev James Webb ewê dî kirî, ew ewê di berî nîke me digotî stêr e, nîkeyê dibêjin galaksî ye. Yanî wê hizirê bike, Xwedê Teala van xireka dikete ayet ser ezameta xwe, îşnît hêt jin û mêra wextê digihne êk xêzanekê çêdiken, dibêjîtin ayetek e. Felen jî kiç iş malekê û tib'et û ewê diyê ferq û cawaz û zelam û bigihne êk û bi şên gelê ku do biqetînin ayeteke ji ayetê Xwedê Teala. Bes were em wextî kiçê xwe deyne şî. Em çi nesîhet û çi şîret li wê kiçkê dikeyn. Deyk bi taybet çi nesîhet û çi şîret lê diket. Tiştê ji hemiya giringtir wextê dihête behskirin di jin înanê de Ka dê zêr çend bît? Ka dê li kîj qaê daweta xwe ken? Dê çi new'ê mesrefê hête kirinê? Yanî ew tiştê maddî dev me gelekê giring e. Bes jiyana van her du mirova wextê digihne êk ew çenda giring e li dev me. Ew çenda pêwîst e. Ew çend em çavê xwe dideynê da jiyana wan xweştir bîtin roj bo rojê. Em pitirtir xemê ji kîj canibî dixwîn. Ji ber hindê gelê xişk û bira divêt em gelekî hişyar bî. Yanî gelek cara ez dibêjim bab û bapîrêt me da sehkê yê êkî di gundî da yê ji hemiya hal xweştir e. Ne çû sehkirê illa êkî li astê wî wekî wî yê hal xweş û yê dewlemend û yê zengîn illa kiç ji maleke westa îna ban an Heke viya ba jinekê bi kurê xwe îna bi tivêt êkê beramberî wî bi zengîniyê û dewlemendiyê an heke kiçêt xwe dabane êkî tiviya ba êkê gelekê zengîn ba sehketê kîşke mirovê wî kîşke yanî mirovayînî dikirî exlaq û rewişt pitirtir ji hindê dikirî ku berê wan li maddê bîtin. Evrûke pitirtir xema me wextê kiç û kurêt me digihine êk maddiyat in. Ew tiştê pitirtir madde ka çend zêr e, Çi new'ê dawetê ye û dê çend mesrefê ket, ew li def me geleka gir. Kal qaîdê li kîj qaê bîtin da bo xwe feqrekê û tiştekî pê bibeyn, piştîngê piştî şeş heyva salekê seyda ka dê were ev her du ket vên jêk vebin. Melelim îhtîmale sê çar sala çîrokeka evîniyê jî li gelê ku do hebûye. Bo çi? Çiku esasekê dirist ser nehate danandin. Divêt em hemî gava eger me bivêt bi taybetî di vî wextê evrûke de em tê de jîn, Rêja der berdanê û jêkvebûnê pitirtira lê têt roj bo roj. Em bihên sehkênê li dîv biçin eger û sebeb çi ne û çawa îlac bikin, çawa çareser bikin. Naçe bît em hosa bihêlîn. Ji ber hindê jinkek kiça xwe wextê deteşî, taban îk melik hingê melîkê kende melîkekê mezin bû. Têt kiça wê jinkê ew ji binemaleka mezin in. Têt ki çawê dixwazîtin da bi xwe bibed. Vêca wextê vediguhêzin deyk şîretê li kiça xwe diketin. Hindek axiftinê gelekî can deykê dibêjî tê. Dibêjî kiça min eger şîret û wesiyet bo êkê hatba nehatbane gotin min bo te nedigotin. Çu edeb û exlaq û rewiştê te yê timam e. Eger Xelk ji ber malî û zîneta dinyayê şî biketin, çi cara te minet pê nebû, bavê te hindê dewlemend e û halxweş e, tu mihtacî şîkirinê nebûy. Bes welakinna lirricali xuliqna wehum xuliqû lena. Xwedê em jinik, Xwedê Teala em ê çêkirîn bo wan zelama û ew zelam jî Xwedê Teala yê çêkirîn bo me. Yanî sunneteka îlahî ye. Û sunneteka dînî ye ya Muhemmedî ye sallallahu aleyh ve sellem ku zewac hebîtin. Eger ew nebît neslê beşerî nabîtin. Ne wekî evrûke ev gey û lezbîyen û ew ev navêt evrûke hind me gulê dibin ku welêt hên li hemî erda hez ken, promot ken û û û diayetê bû biken ku xelkî ji wê rêka rast û dirist berev rêkeka dî ve biben bes Xwedê zanît ka kî li pişt te tu sehkî were Li dinyayê xirekê ka nisbeta wan çend e, percentage di nav beşeriyetê de, ev diayeta bo têtekirinê li hemî erda sebeb çi ye, eger çi ye, bo çi ye, em hemî divêt hizra xwe tê de bikeyn û pitirtir çavê xwe bideyne eyalêt xwe da ser rêka rast bimînin. Vêca ji ber hindê gelî xişk û bira, însan Xwedê Teala nêr û mêrê xulqiyet kirîn bo egerekî û bo sebebekî. Da ev beşeriyete pê berdewam bibîtin. Ca ji ber hindê dibêjtê kiça min tu dê ji mala babê xwe derkevî. Ew tiştê te dît û te dikirî di mala babê xwe de dê çiye di malekê de hemî tişt dê ferq bin. Hemî tişt dê ferq bin tivê tu li gel wan biguncî. Vêca ji ber hindê dibêjtê ihfazî ennî xilalen eşr. Biştê deh şîreta dêl te kem van tişta baş bo xwe ji ber bike. Evan deh şîreta baş bo xwe ji ber bike di jiyana xwe de, da bo xwe jiyaneka xweş birêve bibey. Erê em hemî, her deykek bira hizra xwe biket. Evê di kiçê di xwe dayneşî. Şîret û nesîheta ewilî tu dê çi li kiça xwe key? Hewldem ku li gel wê malê biguncît an êkser dê wê hazir kem ku her wekû ya çûye di herbekê de. Ew xesî û xezîr, ew kiçka dihête di mala wan de, xwe amade diken û hazir ken ku neferekê dî hat divê fêl ken uslûbê jiyana wê xêzanê ye çawa ye an daxilî herbekê dê bin li gel wê çû her wekû ya hatî cihê êkê dî bigirîtin. Divêt em têbigihîn zewac çi ye û çawa nisîhet û şîreta li eyalê xwe bikin. Ewil nisîhet, gotê emmel ûla we thaniye, nisîheta ewilî û duê bû te, fessuhbetu bil qenae wel muaşeretu bi husni sem'i we tae. Gotî du nisîhetê te ewilî ez bo te dikem, êk, hevalîniya hewe tivê tu bi qenaet bît. Însan wextê li gel êk û du, tivê di qenaetê bo êk û du çêkeyn ku ez û tu bi kêr êk û du têyn, û bi kêr vê jiyanê tên û dibizanîn çawa dê jiyana xwe bi rê ve bey. Eger qenaet mirovî bi êk û du nebîtin, tu neşey pêngava duwê pavêjî. Ji ber hindê esasê hemî tişta qenaet e. Û lewa jî di îslamê de heta kiçik ya qani' nebîtin bi wê şîkirinê ew zewac ne ya dirist e. Şer'en ne ya dirist e. Tivêt qenaet hebît. Tivêt ewî zelamî qenaet bi wê jinkê hebît. Ewê jinkê qenaet bi wê zelamî hebîtin. Ku dê şên malekê çêke. Vija ji ber hindê ya ewilî ew hevalînî û ew jiyan hemî tivê tu bi qenaet bî. Her tiştekê zelamî bivêtin bikete di mala xwe de an jinkê bivêtin guhorînekê di jiyana xwe de li gel zelamê xwe de biketin tivê di qenaetê bo ê ku dû çêket. Wê hizirê neke çi ku tu zelamî tivê di her tiştekê te bivê tu serferz bikey û ez qenaetê bo çêke. Bo çi? Eger çi ye? Sebeb çi ye? Boçî dê pê vê pêngavê di jiyana xwe de havên? Boçî dê vî tiştî keyn? Aha ji ber hindê es-suhbetu bil-qenae yanî tivê ê qenaetê mirov bo ê ku dû biçêketin ka dê çawa jiyana xwe pirêve bibetin. Wel-muaşere yanî heke te tiştek viya kiçê min kiça min qenaetê bo çêke ew tiştê te bivêtin ku xêr û mesleheta wê xêzanê ya tê de. Ya duwê gotî wel-muaşere bi husni sem'i we-tae. Jiyana hewa da pirêve biçît, Xwedê te her kompaniyekê, her cihekî divêt management hebît, divêt mudîrek hebît. Divêt îdare hebîtin, îdara wî biznizî biket, wê management bî, her tiştekê bît, divêt mudîrek hebît, medresê mudîrekê hey, her daîreka tu biçiyê mudîrê xwe yê hey, êk divêt hebîtin li ser hemî tişta û îdare. Dewletê reîsê xwe yê hey, divêt reîs wê dewletê pirêve bibetin. Her hosa malê jî divêt reîsek hebît. Reîs, Xwedê Teala zelamê hilbijartî ku bîte reîsê wê xêzanê. Vêca ji ber hindê dibîjtê da ew aîle pirêve biçît, ew xêzane pirêve biçît divêt husn sem' we ta'a hebît, guhdarî hebît û ew ewamir û ew rêka bo wê xêzanê tête danandin guhdarî hebît û tu tenfîz hebît. Çiku zelam hemî gava li mal nabîtin. Zelam dê çî şûl ket, dê derkevîtin. Tîmala axleb wextê wî yê ji derve, jinik pitirtirê tîmal ve bîtin. Divêt eger ew nîzam û ew sîstemê bo mala xwe danin, eger her du pêk ve birêve nebin, dê tûşî arîşa bin tu wê malê de. Vêca ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam çi dibêjît? Bêjît îzâ salletul mer'e îzâ salletul mer'eti xemseha ve samet şehreha ve hefezet ve hefizet ferceha ve ata'et zewceha qîle leha idxulîl cennete min eyyi babin şi'tî. Pêxember eleyhîsselatu wesselam ev hedîse ya hesen e. Dibêjîtên ew jinka ferzê xwe diket, her pênc ferzê xwe diket û heyva Remezanê bi rojî dibîtin û xwe diparêzît ji dehmen pîsiyê û guneh û mesiyeta û guhdariya zelamê xwe biket, Xwedê Teala roja qiyametê dibêjtê udxulîl cenne, here daxilî biheştê be, her dergehekê te bivêtin. Ji her heşt dergihêt beheştê hemî bo te divekirîne ka te ji kîj dergihî vêt here tê de. Her wisa hedîtheka dî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin, Jinkekê tihête dev Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bêjte ya Pêxemberê Xwedê Teala ene wafîdetun nîsa ez wekîla jinka me jinka ez a firêkinî me dev te da ez vê pisyarê ji te bikem. Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte kerem ke bêjît hadel cîhadu ketebehu'llahu teala alel rical. Fe in usîbû uthîbû we in qutilû kânû ehyâen inde rabbihim yurzaqûn we nehnû me'aşiren nisâ neqûmû aleyhim fema lenâ min zâlikel ecr. Pêxember aleyhissalâtu vesselam bêjît ew jinik hate dev pêxemberî gotê ez wekîla jinka ez a firê kirî me dev te da vê pisyarê ji te bikem. Xwedê Teala cîhada ser zalama nivêsî ku e zalam biçîtin cîhadê biket. Eger Xwedê Teala serkeftin an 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 birîndar bû ecr û sewab dibûye te de. Heke şehîd bû, heke hate kuştin tu wê rêkê de Rabbil Alemîn li dev xwe dihêl te sax. Ehyaun inde rabbihim yurzeqûn. Gotî em jinik, em mala wan pirêve dibeyn. Erê me çi ecr û çi sewab heye, çi xêrê digeh te me? Pêxember eleyhisselatu wesselam ev e bû cewaba wê. Gotî eblixî men leqîtî minen nîsa. Bêjtê her jinkeka tu dibînî, yanî ne bes bi wan jinka, ew jinkê dîfan da û hemî wexta û hemî zemana da, bila baş goyê xwe bidene axiftina pêxemberî ku beramberî cîhada zelamî ku biçît ruha xwe bikete qurban bes edalet û dînê Xwedê Teala bihête çespandin, beramberî wê jinik çi bike dê wî ecrî wî thewabî û ew li mala xwe ya rêniştî dê bi dest wê kevîtin. Gotî eblixî men leqeytî minen nîsa. Inne ta'ate zewc wel i'tiraf bi heqqihi ye'dilu zalik. Bes jinik guhdariya zelamê xwe biket û i'tirafê yanî ew heqê Xwedê Teala daye wî zelamî ewî heqî bi diristayî parêzîtin ew wekî wî ecrî wî thewabî ye. Bes çi dibêjte? Ve qelîlun minkum men yef'aluh. Ve qelîlun minkum men yef'aluh. Çi ji ber hindî gelî xişk û bira Eger ew aîle ser wê guhdariyê ha hate danandin, ê bîte egerê hindê ji ber hindê qenaet û guhdarî dûstînê dûstînê gelekê diqayim in ku xêzan bimîn te rawestiye. Mirov qenaetê bo ê ku dû çêkete her pêngaveka pavêt ya duwê guhdarî hebîtin. Bo ê ku dû ew qerarat hête wergirtin di xêzanê de ew qerar bimeşiyêtin. Ev e dûstînêt ewilî yêt qayîm in ku xêzanê pirawestînêt. Dûstînê dîv dîv de ku gelekêt giring in, taybet di jiyana me de ya evrû de gelî xişk û bira. Ew jinekê dibêjtê felmuahedetu dibêjtê emme thalithe we rabia dibêjtê nisîheta siyê û ya çarê dibêjît felmuahedetu li mewzi'i eynihi we tefequdu li mewzi'i enfih. Dibêjî du tişt e, ew tiştê ew dibînî tu ew tiştê ew bên ketê. Taban ev bû jin ku zalama herdûka ye. Gelek cara dihêyet mizgeftê ve, êkê pirex te ve, ji bênê tu neşêyî pirex ve nivêjê bike. Îhtîmal e ew heftiyeke serê xwe neşîştiye. An îhtîmal e du sê rojeke yê xweha xwe da çûye xwarê, cilkêt xwe an cilkêt wî dê sehkeyê ji dîr ve yê diyar e cilkêt wî dibê serûberin wî. Baş e ev e çawa çîte dev jinka xwe xwisa? Çawa ew jinik tehemula wî zelamî diketin? An bil muqabil eger jinik nav metbexê de ber bêne wan pîvaz û sîra ew xwarina çêkir û ekser hosa biçîte nav cihê xwe de li dev zelamê xwe de. Ew zelam dê çi dil dê li gel vê jinkê heye. Ji ber hindî geleka hindek tiştê te hey gelek geleka fere. Gelek geleka fere çiku ew jiyan Yanî kes ji birsa da, yanî heke ji birsa da bît herêkê hind nanê heyî bide te eyalê xwe, bide te kiçêt xwe. Bes lewa şî dikin çiku haceteka dî Xwedê Teala ya daye zelamî û ya daye jinkê ku her dûk pêwîstî wê hacetê ne, wê şehwetê ne. Da ew teqebul hebî, da ew zelam dîr nekevîtin ti gelek tiştekê girê. Êk ew tiştê çavê wî dikevîte ser. Berexedê wextê Hêşta destgirîniyê de kiçik dê hewl detin hindî jê bihê. Dê xwe çend new'êt mikyacî dê xwe de, dê çi new'ê ser û cilk û berka kete ber xwe, new'êt gulavê de bêneka xwe jê bihêt, rengekê can bidete xwe, zelam ji her hosa dê karekê law bo xwe ketin, çavê xwe dete xwe da da wesa da pêşkêş bîtin. Bes gel bûne qismetê êk û rizqê êk, êdî ew roj çû. Xilas dana wê rê û her wekû xilas tapûye eve ser navê wê û eve jî tapûye ser navê wî û xilas eve dê jiyana xwe her du pirê. Piştî şeş heyva salekê çavê wî dê kevîte tiştekê cantir an çavê wê dê kevîte tiştekê cantir tuşî mişkîla bin. Sebeb çi ye? Çiku muraate niqteka geleka besît e, îhtîmala geleka bi zehmet nîne. Ha? Berexedê nefsa jinkê dê çîte dawetekê dê çend xwe xemlînît. Ew zelam dê çîte li gel hindek hevalêt xwe an dê çîte seferê dê çend xwe xemlînîtin û xwe yani bu her du reqa ne bes bu jin bu jinku zelama her du ka. Heke jinkê sibehî daxwaza berdanê zayt sehkê eger û sebeb çi ne? Yani hey zelam an jinê heyva didanê xwe naşûd bêna bes Xwedê zanê çi bênî ji devê wan dihêtin. Çawa ew zelaman ew jinik dil devê ku pê bênê? Çawa tehemula yê ku dikin? Yani şimdi gelî xişku bira gelek hindek tiştê heyne. İhtimal em gelek kêm sehkênê, gelek besît sehkênê. Bes tiştê gelek mezin dê dîv da hêtin. Çunku ew xeraîzê beşerî, ew ê Xwedê Teala cismê însanî da danandîn. Divêt rêk hebin, dergeh bo hebin. Da em bişên wan çareser bikin. Divê roja ewilî em şîret û nesîheta li kiç û kurê xwe bikin. Bizanîn em çi tiştê baş e û çi tiştê meslehet daye û çi tişt pêtiviye ku pihête kirinê. Aha ji ber hindê gelî xişkbira. Gelek gelek afere, gelek muşkila dê çiye nav da. İşte wallahi seyda bêna haşa edebê ji devê filan kesî têtin. De çawa xwe nêzî kem. An wextê têtin cilkê wî ve bêna ew bêna jê tê tu dibê yê nav mezbelekê derketî. An bil muqabil behsê jinkê. Dê rev vîtin ew an ew jinik dê rev dê bixwe sehkete rêka kadî. Elhamdulillah evrûke hin tiştê heyn aviya mişeye tu serê xwe bişûy. Eger rojane nejî rojekê rojekê bişû. Cilik hindit erzanê tu şey de destê cilka bo xwe bigirî ku biguhorî. Her hosa bo jinkê yani şîna tu bo ji derve xwe bixemlînî û cankey û evê dîkey bo çi evrûke zelam piştî salekê du sale dê çî sehkete erdekê dîtir. Çunku ew tiştê dîtit wê jinkê da evrûke nabînît. Wî wextî xemiş xwe dixwar, ne têla zêde qelew bibîtin, xemiş ser û çavê xwe dixwarin. Ew zelam lê ew şiklê can dît pê muceb bû. Bes piştî salekê sehkê yê zikê wê li ber singê wê çît, ser û berê wê yê kif şewiye ew ê diye teb'en dê jê revîtin an bil muqabil zelam welê bihêtin. Dê teb'en ew jinik jê revîtin. Vêca ji hindî gelî xişk û bira gelek gelek hefar hindek tiştê heyn. Xwedê Tealayê di bo me danan dîn ku berexedê destnivêj yanî Pêxember aleyhi salatu vesselam destnivêjê dibêjît ma heke nimûna destnivêjê tîn dibêjît heke rîbarekî li ber dergehê mala te biçîtin tu rojê pênc cara xwe pê bişoyî ma pîsatiyek demîn te bi te ve gotê ne gotê ev e metela destnivêja ye baş e heke ez destnivêjê rojê pênc cara bişom baş e boçî bo jinka xwe rojê carekê serê xwe neşom an jinik bo zelamê xwe rojê carekê serê xwe neşot xwe paqij biket bijîm biketin. Nehêlît bêneka nexweş jê bihêtin. Yanî êkê pirexme ve nivê jê diketin bêna jê dihêt pênc deqîqe ne dibêjim bêna min maliq bo ka dê kengî nivêj xilas bîtin da xwe jê dîr bêxim. Baş e ev jinke dê pênc şeş saeta, heft saeta, heşt saeta dê pirexte ve bît an ev zalame dê pirex vêje heke ew bêna nexweş bihêtin çawa tehemula êko dû bikin? Ji ber hindê gelek hindek tiştê hên sanahî ne bes berhemê li dîv dat hêr gelek an dê pitirtir nêzîkî êk bin an dê ji êk û dû dîr kevin. Taybet ev rûke gelî xişk û bira ev sosyal medya û xelk tu sehkê rêja zalama kêmtir e ya jinka pitirtir e. Li gelek erda kuştin geleka hey, evîdiya geleka hey, vêca rêja jinka hêşta pitirtir, vêca jinik dê pitirtir muhaleket xwe pêşkêş ket da êk pê pête der. Eger jinik zelamê xwe çavê wî tijî neketin, xwe keşxe neketin û car neket pêş çavê wî, sibehî du zibe dê sehke de yê teng. Sosyal medya tijî ye, hîviya jî diket. Wê gavkê dê ji destê te derkevît. Te eyalek hebît, du eyal hebît, sê eyal hebît, heke însanî zemîr û wijdan jî nebîtin û îmanek nebîtin wî ragirîtin, wê gavkê dergehê şehewata yê vekiriye û şeytan yê li wê rê ye hazir e dê mirovî berev guneh û mesiyeta betin. Ca ji ber hindê gelê xişk û bira gelek gelek kafer e. Bizanî çi bikey, bizanî berevkîrê ve dê çi, bizanî dê çi key, dê çawa îlaca mal û xêzana xwe key, bi taybet xişkêt me, paşkê birayêt me. Hîn her du bizanin wekî me gotî, eger evrikê em bes van her çar nuqta bo xwe bi kar bînîn, rojane di malê xwe de êk qenaetê bo êk û du çêkeyn ew pêngavê em ê dihavêjîn. Guhdarî me hebîtin, eger heta zalam ez bêjim min heqê hindê hey ez qerara dîmayekê, bes guhê xwe bide rexê dî jî. Guhê xwe bide rexê dî jî. Belkî di axiftineka baş ji devê wan jî bi derkevîtin. Tiştekî meselhetê ji devê wan bi derkevîtin. Ya du ya siyê û çarê me got çav hişyar bî. Nehêle çavê zelamê te bikevîte tiştekî dilê wî reş bibîtin. Û nehêle bêneka wesa biçîtê dilê wî li te reş bîtin. Her zelam jî wisa nehêle jinka te çavê wê bikevîte tiştekî kirête ser te û nehêle bêneka nexweş ji te bihêtin wextê tu heke bes van çara em bikeyn bawer bike jiyana me dihête guherîn. Jiyana me di xêzanê de û di malê de dê gelek ferqî kevnê. Çima ji ber hinî gelî xişk û bira xêzan pêngava ewilî ye. Eger xêzan me parast komelgeh dihête parastin. Çiku komelgeh çi pêtek pêk înan ez û tu yî. Herêkî ji me dê xêzanekî dirist ket. Ew xêzan dê eyal tê de rabin û hosa komelgeh dê zêde bîtin. Eger me xemiş wê xêzanê nexwar û ew xêzan jêk vebû ew eyalê di wê xêzanê de dibe. A sehkê evrûke mestirîn arîşa vî welatî single father û single mother. Dayika bi tenê û bavê bi tenê û xêzanê lepe de an dê şûl ket bi xudan ket an dê terbiyet det. Here sehkê evê drug dealer û here sehkê evê xirabiya û guneha diken û evê cerîma diken xir sebeb çi bû? Çiku deybab nemane li gelê. Vêca hindê tiştê pêngavê bi sanahî em bikeyn dê xêzanê xwe hêrîne li gelê. Hîvî û umêdê me ew Xwedê Teala dergehê rehma xwe bo me veketin, dilê me da bi darêjîtin, wel me biket. Em wê tiştê bi menfîet bo me û mal û xêzanêt me û dinya me û qiyameta me werbigrîn û emelê pê bikeyn. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر.